أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, semenn dernie, nou ti aprann enn tipe konsernan bann ki finn convert a Lislam. Savedir, parmi bann lennmi asarne, nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti donn enn seri bann non, nou ti dir ki ena ki finn mansionn sis, ena ki finn mansionn 12, 16, et cetera. E li ti dir, sa bann non la, ninport kot zot gagn zot, touy zot, ki li swa devan Kaaba, mem zot pe apandan avek Kaaba. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, laplipar ladan li finn pardone. Kan bann la zot finn vini, zot finn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pardon, laplipar Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li finn pardone. Mintnan, apre ki, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti rantre, nou ti dir ki li ti ale, li ti al fer de rakat, li ti netway Kaaba depi bann idol. Apre sa, parmi kiksoz ki ti ena, se li finn demann Bilal radiyallahu anhu, Bilal ibn Rabah. Sa mem Bilal ki 20 an de sela, ti ena Umayya bin Khalaf ti pe trenn li, li ti pe dir Ahad, Ahad, personn, va dir, pa ti pe pran li kont. Limem, li muazzin. Mintnan, pou bann sef Quraysh ki ankor la, ti ena Abu Sufyan, ti ena Attab ibn Asid ek Al-Harith ibn Hisham. Trwa, zot pe koze. Mintnan, enn parmi zot, ladan, li dir koumsa, gramersi, li pe kalkile so papa ti parmi bann sef Quraysh ankor, li dir koumsa, gramersi, mo papa pa la, Allah inn fini fer faver lor li, inn fini anlev li pou li pa trouv sa kiksoz la. Savedir pou zot, zot pe trouv enn esklav, enn nwar, ki mont lor Kaaba, ki pe donn azan. Pou zot, kouma dir, enn sakrilez, enn zafer, va dir, zot pa kapav konpran, zot pa pe kapav konsevwar sa. E pou zot, kouma dir, Bilal, parey kouma dir lontan, va dir, ti pe pran dimoun enn dernie esklav, enn dernie negro, et cetera. Koumsa zot pran li. Me selman pou nou, bann mizilman, Bilal ki ete aster, so verti, se kan nou koz muazzin de Lislam, nou dir Bilal radiyallahu anhu. Mintnan, Bilal radiyallahu anhu, li finn gagn enn verti extraordiner, kouma dir, enn kado avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, ki sa kado la, sa? Se muazzin mem. Nimero 1, se ki limem premie dimoun ki donn azan dan Lislam, se Bilal radiyallahu anhu. Savedir, kan Rasoul, nou ti rakont listwar la, kan ti ena enn sahaba ti fer enn rev, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pourtan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn dir sahaba ki'nn fer rev la pou donn azan. Li dir li dir Bilal. Savedir li gid li la. Donk, savedir se Bilal ki premie ki pe donn azan pou ummat dan Lislam. Premie dimoun ki donn azan dan Masjid Nabawi. Savedir sa mem, se Bilal, radiyallahu anhu. Tou de mem evennman. Trwaziem aster. Bilal radiyallahu anhu, se limem premie dimoun ki donn azan dan Makka lor Kaaba. Pou dimoun fer namaz, savedir an piblik. Katriem, kan, par devan aster, la nou pou trouv kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou mor, Bilal pou arete donn azan. Par devan. Me selman, kan bann la pou fer ouvertir Baytul Maqdis, Masjid Al-Aqsa, Bilal radiyallahu anhu, limem premie muazzin dan Masjid Al-Aqsa. Savedir, tou sa bann masjid sakre la, Makka, Madina, Masjid Haram, se limem, Masjid Al-Aqsa, se Bilal radiyallahu anhu, limem, Allah subhanahu wa ta'ala finn beni li par fer li vinn muazzin, premie muazzin dan sa bann plas la. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn rantre aster, kan li finn fini fer tou sa la, li finn fer Bilal donn azan, li finn fer salatu shukr, li finn fer namaz, li finn remersie Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer khoutba. Donk, ofet, li finn fer de khoutba. Savedir de adres a piblik. Nou pou ena enn ki li pou fer zour ki li finn fer konket Makka, nou pou ena enn lot ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li pou fer landime. Savedir, landime de Fath, landime de konket Makka. Zordi nou get sa, nou get aster la premie khoutba, apre la nou get tou de khoutba la. Donk, kan li pe rantre, li dir, "La ilaha illallah, alhamdulillahi alladhi sadaqa." Oubien anjaza wa'da. Donk, la ilaha illallah, napa okenn Bondie apar Allah subhanahu wa ta'ala, tou louanz a Allah subhanahu wa ta'ala, anjaza wa'da, Allah subhanahu wa ta'ala, tou letan li tenir so promes. Wa nasara abda, e Allah subhanahu wa ta'ala, li fer so serviter fer viktwar kan li anvi, kouma li anvi. وهزم الأحزاب وحده. E Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel, li sifi pou li vink enn larme oubien mem enn konfederasion. Konfederasion vedir, parey kouma ti ena dan lager Ahzab, savedir plizier larme zwenn, plizier group, plizier faksion zwenn, oubien mem nou kapav dir plizier pei zwenn, Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel pou li. Mintnan, bann abitan Makka, aster, zot pa ti atann ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn zour li pou konkerir Makka. Mintnan, Rasoul sallam, li rantre, kouma nou dir, kouma enn konkeran, nou dir, li rantre avek imilite, avek modesti. Me seki extraordiner, aster, bann-la zot, mazinn zis enn konkeran kan li finn pran enn landrwa oubien enn pei, nou dir li pous lestoma, so latet leve koumsa, li get tou dimoun, ba nou dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena enn imilite extraordiner dan li. Mintnan, sa lavil ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konkerir la, li pa parey kouma bann lezot lavil. Donk, kifer, ena plizier lang nou get li, enn lang nou get li ladan, se ki sa lavil la, bann-la finn bien persekit Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pandan omwin 10 bann ane. Savedir trwa bann ane, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer dawa an kasiet. Apre sa, 10 bann ane, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer dawa open, an piblik. Donk, dan sa 10 bann ane la, bann-la finn, kouma nou dir, bien minn so lavi. Bann-la, nimero 1, zot ti met tou kalite sarz lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn manter, li gagn djinn, li enn poet, li enn sorsie, et cetera. Apre sa, zot ti pe bat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba. Apre sa, zot finn met enn anbargo lor li, e dernie ler, dan sa mem lavil ki zot finn desid pou touy li. Savedir dan sa mem lavil ki apre sa lepok la, apre 20 bann ane, li pe retourne, li konkerir sa lavil la. Bann-la pe gagn extra per, parski zot kone, o fon de zot, ki zot finn fer, ki li swa ouvertman, ki li swa an kasiet. Bann-la, bann abitan Makka, zot pe gagn extra per pou zot mem. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, savedir, bann-la, zot ti ena enn ostilite extraordiner, bann moushrik Makka anver Allah, anver Lislam, anver so profet. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, valer aktiel kot li ete la dan Makka, li ena 10 000 solda arme ziska dan avek li. Si zis li donn enn lord aster la la, bann-la fini tou bann abitan net, touy zot tou. Korek? Zis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti donn enn lord la, bann-la ti kapav touy tou. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn fer li. Lot kiksoz ankor, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mintnan bann konkeran, zot kapav konfiske tou dimoun zot lakaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li finn fer sa. E ofet, letan nou pou gete, nou trouv lekontrer ki'nn arive. Se ki ete, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer anviron 19 zour dan Makka, li pa ti ena enn lakaz pou li. Savedir mem so lakaz, bann-la ti pran, inn vande, mem Abu Talib, so tiatia. Savedir, bann lakaz kot so tiatia ti ete, so bann Abu Talib, so bann garson, sa sirtou ti ena Raqil, li ki li finn fer li, li si li finn vann tou lakaz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li bizin met enn latant pou li reste. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn met enn latant pou li reste. Li ti kapav konfiske zot tou, zot tou. Lot kiksoz ankor, mazine, bann sahaba kan finn kite aster, bann sahaba finn perdi tou zot bann zafer, zot kas, zot rises, zot lakaz. Savedir kan nou pe dir zot lakaz, sete dan Makka mem nou pe koze la. E mem sa bann zafer ki bann, kan bann-la finn ale, bann-la inn kokin, ha. Ena boukou bann lakaz bann sahaba ki bann-la finn kokin. Get par exanp, Suhaib Rumi, li pa ti ena fami, li pa ti ena nanye li. Savedir bann-la zot finn kokin so lakaz. Mem sa bann lakaz ki zot inn kokin la osi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn pran sa bann lakaz la. Mintnan, li ti kapav pran bann madam, parey kouma bann lezot lager ki ti lager, Khaybar, et cetera. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti kapav pran bann madam ek bann zanfan kaptif, kom bann esklav. Sa si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn fer, e bann-la pa ti pou kapav fer nanye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn pran okenn seki nou apel bitin de ger. Savedir enn sou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn pran avek bann-la. E osi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn inpoz okenn tax lor bann-la. Zordi, ninport ki pei nou ale dan lemond, ena tax. Tax lor semin, tax lor lakaz, tax mem ziska lor bann prodwi alimanter, et cetera. Donk, nanye, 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 Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. La nou trouv, on va dire, diferans ki ena ant kan nou pe koz enn gouvernman kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ek, savedir, nou pa kapav konpar li avek ninport ki gouvernman ki Ena. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn tret zot bien, zantiman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn pardonn zot, e napa seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer avek zot, tou seki mo finn site la, nou pa pou trouv okenn konkeran dan listwar. Inn fer, savedir, kan zot finn konkerir enn landrwa, zot finn azir koumsa avek bann abitan, parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn azir. Aster, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li adres zot, li adres a bann abitan Makka, li dir, "Ya ma'shar al-Quraysh, o bann abitan, o bann dimoun, o bann Quraysh, ya ahlu Makka, o bann abitan Makka." Li dir bann la koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala finn abolir tou bann larogans jahiliya, tou bann ierarsi tribal. Ki vedir larogans jahiliya? Ki vedir ierarsi tribal? Savedir lontan, nou pena, parfwa enn tribi, si li fer kiksoz avek enn tribi, li pou kapav, va dir, aplik lalwa, fer li pey santans la severman, me tandis ki si lekontrer ki'nn arive, savedir pena mem santans, li pena sa ekivalan, li pena sa lazistis la. Kifer? Akoz sa dimoun la dan tel tribi. Dan Makka, devan Kaaba, premie kiksoz ki li fer, li dir zot sa kiksoz la. Lot kiksoz, li dir koumsa, savedir, pa bouze tou, hein. To bizin pa sorti kanmem. Enn problem rezo. Nou kontigne. Donk, nou dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, tou seki nou apel larogans jahiliya, tou sa la finn abroze, savedir zot pa pou ena okenn siperiorite par zot lineage, savedir zot bann asandans. Quraysh Makka, touletan zot ti pe dir ki nou desandan Ibrahim, nou desandan Quraysh, nou desandan tel tribi, savedir zot ti pe flat zot avek sa. E zot ti pe montre zot siperyer par sa kiksoz la. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, tou sa la inn aboli. Mem pa par disan, par disan, savedir nou pe koz konsernan asandans. Donk, eksepte de kiksoz ki ti ena dan jahiliya, ki inn kontign garde, de bon kiksoz, de bon prinsip. Ki ete sa? Nimero 1, seki nou apel as-sadana. Sadana ki ete sa? Savedir, bann la ti ena bann konpetision ant zot, ant bann tribi, et cetera. Se pou gard, pou take care of, de Kaaba. Savedir, ena sadana avek siqaya. Savedir, bann la zot ti pe met kiswa lor Kaaba, zot ti ena konpetision, on va dir, kisannla ki pou donn pli boukou linz, manze, bwar, et cetera. Zis sa bann bon kiksoz la, savedir, li deza aligne avek bann lalwa Lislam, savedir, kan dimoun pe vini, nou pe donn li ospitalite, nou pe get li bien, kouma enn invite, et cetera, duyufur Rahman. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir sa. E li dir, "An-nasu min Adam." Tou bann dimoun, tou bann dimoun, zot tou ki la, zot depi Adam. "Wa Adam min turab." E Adam alayhi salam, li, li depi later. Savedir, later ki ete sa? Nou pran enn pwin later, li pena okenn valer, li pa enn nanye. Donk, li pe montre nou, on va dir, ki kalite sa sinplisite, imilite, modesti de Lislam. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki fer enn krim, li pou bizin kontign pey ninport kisannla parmi zot. Donk, la, li bon nou konpran enn zafer. Savedir, zour ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rantre, li finn permet Khuzara pran revans. Donk, lobzektif ki finn ena konket Makka, se ki Khuzara, zot ti fer enn lalians avek bann mizilman, ek enn tribi ki apel Banu Bakr, zot ti fer lalians avek bann Quraysh, zot finn refer enn lalians an sekre pou kas sa trete la aswar pou atak Banu Khuzara. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer? Zour ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer konket, li finn dir Banu Khuzara, zot kapav pran zot revans, li pou ale ziska Asar. Me savedir, apartir apre Asar, zot pa pou kapav pran zot revans kont Banu Bakr, savedir sa, li terminn lamem. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou dir li anba so lipie. E la ki arive, landime nou pou trouv enn dimoun ki li finn fer li, savedir enn parmi Khuzara mem, li finn touy enn dimoun depi Banu Bakr. Savedir ti ena sa lager la depi lontan. La ki arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn pey diya, savedir 100 samo pou li, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, ninport kisannla ki kontign, ki vini, ki relager, ki li retouy enn dimoun ankor, li pou bizin pran so responsabilite aster. Savedir li pou bizin pey 100 samo la limem. Aster, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li resit ayat Koran avek zot, "Ya ayyuhan nasu, o bann dimoun, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha." Nou finn kre zot apartir enn mal ek enn femel. "Wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila." Nou finn fer zot, nou finn klas zot, nou finn diviz zot an bann nasion ek bann tribi. Lita'arafu, afin ki zot konn lenn a lot, pou zot konn zot mem, pou zot fer konesans. Inna akramakum indallahi atqakum. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan sa le premie parti de khoutba la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn montre zot ki seki nou apel fakhrul bil ansab, savedir enn dimoun li flat limem, ouswa li pran enn arogans akoz, savedir li ti ena so gran fami, so asandans. Donk, tousala, li pena valer devan Allah. La, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre, savedir ki kalite dimoun ki Bondie, ki ena valer, ki Allah subhanahu wa ta'ala kontan, se inna akramakum indallahi atqakum, savedir bann ki pli onore, bann ki pli onore, bann ki pli respekte, bann ki pli nob devan Allah subhanahu wa ta'ala, se bann dimoun ki ena plis taqwa. Savedir la ki nou pou trouve la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li sanz seki nou apel norm sosiete, norm sosial. Savedir fason dimoun get kiksoz, sa mantalite, sa perspektiv ki ti ena dan jahiliya, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir zot. Apre sa, enn zafer ki bien koni ankor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, Ya ma'shara Quraysh, madha tarawna inni fa'ilun bikum? O bann Quraysh, dir mwa aster, ki zot panse mo pou fer avek zot la aster? Savedir, bann la, kan li pe dir koumsa, ki zot panse ki mo pou fer la avek zot, sakenn parmi bann Quraysh la, zot kone ki ditor ki zot finn fer Allah, ki ditor ki zot finn fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ditor ki zot finn fer a Lislam. Sakenn parmi zot, savedir bann abitan Makka ki ti la, ki finn lager dan Badr kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lager Uhud, lager Ahzab, et cetera. E kan li ti dan Makka, ki kalite persekision ki li finn gagne. Donk, me selman bann la zot, zot ti konn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam etan kouma enn dimoun ki drwat, enn dimoun ki ti ena amanat, enn dimoun ki respektab, e sirtou enn dimoun ki nob, ki pardone, ki ena bann karakter extraordiner. E sa, li ti ena sa depi avan Lislam. Li ti ena sa depi avan Lislam. Bann la zot ti rekonet sa. Bann la dir li koumsa, akhun karim ibnu akhin karim. Bann la dir li koumsa, twa to enn frer ki onorab, ki nob, ki bien zanti. Garson de ibnu akhin karim, garson d'enn kikenn, savedir, bann la pe koz konsernan so papa la. So papa osi ti enn dimoun ki onorab, respektab, nob, et cetera. Donk, lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li reponn zot, li dir koumsa, fa inni aqulu lakum kama qala Yusuf li akhi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, mo pou dir zot enn parol parey kouma Youssouf alayhi salam, li ti dir a so bann frer. Donk, letan nou get dan listwar Youssouf alayhi salam, nou pou trouv ki, kan li ti tipti, Youssouf alayhi salam, bann la ti zet li dan pwi. Nou get pa devan apre, kan nou get bann tafsir, bann mufassirin, zot dir 40 an apre ki li rezwenn so bann frer. Savedir, kan li ti fer zot vinn dan Lezip, ki li dir zot, la tathriba alaykum al-yawm. Li dir koumsa, azordi, pena nanye. Savedir, kouma li dir, met tou dan lezoubliyet. Korek? Yaghfirullahu lakum, e Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn zot. Idhhabu, donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, idhhabu antum tulaqa. Ale, zot lib. Ale, zot lib. Donk sa, nou dir sa khoutba la, sete zour konket. Mintnan, landime aster. Savedir la, li finn donn zot sa amnesti la. Savedir ki li finn donn sekirite, zot property, zot kapav garde, pa pou pran esklav, pa pou inpoz tax, pa pou, ofet, seki extraordiner ladan, ben sa, nou trouve taler ki kalite reaksion, kot Seytan finn vinn zwe ladan, kot mem bann Ansar, sitan, kouma nou dir, zanties la, sitan li apar, li tro parfe, li tro extraordiner, kot nou trouv bann Ansar, zot pou panse ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou res parmi bann Makka, savedir parmi so fami. Donk, landime aster, landime, deziem khoutba. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li reapel zot. Savedir la, nou pe koze, kan nou pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reapel zot, ki ti ena, ti ena bann Muhajir, ti ena bann Ansar, ti ena tou sa bann tribi ki finn akonpagn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou konkerir, pou lakonket de Makka. Donk apre, savedir, an plis de sa, ti ena bann abitan Makka, e nou ti dir, koutim lontan, se ki gramatin, ki fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn swazir landime gramatin? Landime gramatin, bann la pou deza vini. Petet, sa premie khoutba la, kapav pou ena boukou dimoun ki pa pou vini akoz zot gagn per, zot ferme, zot lockdown andan. Kan li pou dir zot sorti, ena petet zot pou per pou sorti. Me tandis ki landime, savedir tansion la, presion inn kalme, inn diminie. Tansion inn diminie dan Makka, sa enn. Deziem, kan nou ti pe fer nou bann premie sesion sira, nou ti dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, savedir sosiete Makka, kouma ti ete, se tou le gramatin, Tou le gramatin, ti ena kikenn, si ena bann anons, li pou fer bann anons lor Safa. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn swazir sa moman la, gramatin la, ki li pou fer, parski bann la zot expect ki abitie ena kikenn, ki abitie, sipa ena bann anons inportan. Donk la, zot kone, zot finn fini konpran, zot gagn nouvel konsernan nimero 1, sa premie khoutba yer la, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn pran lesklav personn, pa'nn kokin lakaz personn, pa'nn inpoz tax lor personn, pa'nn ras, ziska mem bann kiksoz ki bann la ti kokin avan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn pran sa. Donk sa, premie. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li koumans touzour par nimero 1, fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala. Apre sa, li finn adres li, li dir bann la aster, "Inna Allaha harrama Makka." Allah subhanahu wa ta'ala finn fer Makka vinn enn plas sakre. "Yawma khalaqa as-samawati wal ard." Zour ki Allah Ta'ala ti kre later lesiel. Donk, ki vedir sa? Zour ki Allah Ta'ala finn kre later, Allah Ta'ala finn kre Kaaba. Allah Ta'ala ki finn fer, Allah Ta'ala finn dekrete, depi dan dekre, mem 50 000 bann lane avan ki Allah Ta'ala kre later lesiel, Allah Ta'ala ti fini dekrete ki sa plas la, li pou vinn enn plas sakre. Donk sa, enn. "Fahiya haramun bi hurmatillah." Donk sa, li enn plas sakre. Kisannla ki finn fer sa vinn enn plas ki sakre? Se Allah subhanahu wa ta'ala, ila yawmil qiyamah. Donk, li pou res enn plas sakre ziska qiyama. "Fala yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir." Donk, li interdi pou enn dimoun ki amenn iman lor Allah e zour di zizman dernie, "an yasfika fiha daman." Ki li fann disan ladan, savedir ki li fer enn krim dan haram. Savedir enn dimoun, li touy enn dimoun. Dan haram, enn dimoun, li touy enn lot dimoun. Andeor haram, zot gravite li pa parey. Selwi ki finn fer sa krim la dan haram, parski fer sa plas la, li sakre. Savedir, to pese, kan to pou fer dan sa plas la, li vinn pli so. Donk, avan nou kontigne la, kan enn dimoun al fer oumra, enn dimoun, ouswa li al fer hajj, boukou dimoun gagn, vi ki li dan leta ihram, vi ki li dan leta ihram, ena boukou dimoun gagn konfizion. Ena boukou dimoun gagn konfizion ant, kan mo pou dan leta ihram, ena bann kiksoz mo pa gagn drwa fer. Kan mo dan Makka, savedir kan mo kot Kaaba, ena kiksoz ki mo pa gagn drwa fer. De zafer diferan. Enn, mo dan leta ihram, deziem, mo kot Kaaba. Donk, nou repran premie la. Savedir, met li bien dan zot latet. Kan enn dimoun li dan leta ihram, li pa pou kapav met bann linz ki koud. Get par exanp, sa linz la, li finn koud. Li pa pou kapav kouver so latet. Li pa pou kapav met parfin. Li pa pou kapav al lasas. Li pa pou kapav fer demann enn madam mohar dan maryaz. Li pa pou kapav met enn soulie oubien enn savat ki kouver, enn soulie plito ki kouver so sevi. Savedir tousala ena so bann lalwa. Savedir sa kan li dan leta ihram. Mintnan, kan li dan haram, savedir kan li kot Kaaba, kan li ena, sipa li pe al namaz, la, se, nou pou gagn sa hadith la. Savedir lalwa ki ena, savedir sa lalwa la, kan dimoun la li sorti dan leta ihram, li pou kapav met linz koud, li pou kapav refer tousala. Zis kan li pe fer oumra, kan li dan leta ihram la, oubien kan li pe fer hajj, ki sa bann kiksoz la ki nou mansione la, li pa pou kapav fer. Me, tandis kan li dan Makka, Makka ena bann lalwa spesial pou li, ki dan bann lezot landrwa, dan bann lezot pei, li pa aplikab. Savedir, nimero 1, nou pa pou gagn drwa, donk, an zeneral, nou pa pou gagn drwa fer krim, me selman, laba, li vinn pli grav. Deziem, se ki sa dimoun la, li pa pou kapav tir okenn pie, eksepte pou enn rezon valab, sipa li pou al fer enn konstriksion lakaz, et cetera. Trwaziem, se ki si enn dimoun li dir zot koumsa, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn lager, li finn konkerir Makka. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Faqulu inna Allaha udhina li Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa lam yu'dhan lakum." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, adhina, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li gagn permision avek Allah. Me selman Allah Taala pa'nn donn twa permision, "Innama hallat sa'atan min nahar." E kone ki se zis enn parti lazourne. Sa'a vedir enn moman, enn porsion letan. Sa'a vedir enn porsion letan, li vedir osi 1 erdtan. Savedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot ki se zis enn porsion letan. Sa si Allah Taala pa'nn les Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, va dir, pou sa letan pou li konkerir Makka la, pou ki, va dir, Khuza'a pran so revans avek Banu Bakr, savedir lager nou pe koze, se zis enn porsion letan. Li pa finn donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, enn long letan. E, "Wa qad adat hurmataha al-yawm ka hurmatiha bil ams." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, e kone ki sa, so sakre, sa landrwa, sa plas sakre la, Inn re-retourn so sakre, finn re-retourne parey kouma yer, parey kouma bann lezot zour. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, ki bann ki prezan isi, zot donn nouvel, zot pas mesaz la a bann ki absan. Savedir bann ki pa la, antie Larabi, e osi bann zenerasion ki vinn apre. Bann lezot lalwa ki ena dan haram ankor, se ki nou pa pou gagn drwa kas okenn pikan, okenn pie, ki swa gran, ki swa tipti. Nou pa gagn drwa al lasas, e enn dimoun, enn kiksoz inn tonbe. Enn kiksoz inn tonbe, fode pa, mo pa gagn drwa ramase, mo pran pou mwa. Enn ti zafer inn tonbe. Mem enn ti kas. Nou mem nou dir 25 sou. Savedir, andeor Makka, nou gagn drwa pran li. Me dan Makka, nou pa gagn drwa pran li, eksepte ki, va dir, nou ena lintansion, va dir, pou rann sa, nou al rod sa dimoun la pou retourn li. Oubien, dan Makka, aster la, par exanp, nou ena enn plas kot bann kiksoz ki perdi. Fer kouma dir, mo portmone inn perdi, mo kapav al dan sa plas la, mo al reklam, mo demann bann la, si pa zot ramas mo portmone, lerla zot demande. Amwa, mo pou pran li, mo pou al kit dan sa plas la, me sinon, apar sa, nou pa gagn drwa. Mintnan, ti ena enn dimoun ki ti apel Fudala ibn Umair. Fudala ibn Umair, li, savedir, li ankor ena konsep jahiliya, li ankor ena, mem malgre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konkerir Makka, savedir pou li, dan so leker, a linteryer de limem, li pa pe kapav aksepte ki bann mizilman finn pran Kaaba, finn pran Makka, savedir sa pe vinn tawhid, kouma nou dir la, shirk pe et eradike. Donk, ki li finn fer, li? Li finn konsome par lager, par revans, par mekontantman, degou, detestasion, laenn, zalouzi, so leker ankor dir. Li finn desid pou pran enn pwanyard avek li, pou fer enn mision swisid. Savedir ki ete, se pou ale pou al touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer tawaf. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir sa bann kelke zour ki li ti dan Makka, bann sahaba raporte ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer boukou tawaf. Donk, la ki arive, li finn pran so pwanyard, li finn met sa avek li, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer tawaf, savedir li finn koumans ale, savedir li pe koumans swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir anmemtan, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer bann tour la, li pe koste pre, pli pre, pli pre, pli pre avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Dernie ler, kan li finn ariv pre avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala desann wahi lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, konpare avek bann lezot profet, se ki Allah Taala finn, kan li ti fer Miraj, ti ena boukou profet ki bann la finn asasine, bann la finn touye. Donk, sa dernie profet la, Allah Taala dir li koumsa, Allah Taala pou protez li kont masoum, kont, savedir enn kikenn pou vini pou asasinn li. Donk, Allah Taala desann wahi, savedir li pe vinn asasinn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vire get li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "A Fudala hadha?" Fudala sa? Savedir, Rasoul koz ar li avek enn ton inpe dir. Donk, Rasoul sallallahu, li dir koumsa, "Wi, ya Rasoul-Allah." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Ki to ti pe panse?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala finn desann wahi lor li, li finn fini inform li, enn, ki li ti pe panse, deziem, ki li pe rod vinn fer. Savedir, li finn pans pou touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir, li pe vini efektivman pou vinn pik sa avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Non, non, non, mo pe fer, ya Rasoul-Allah, mo pe fer zikrullah, mo pe fer tawaf." Li koz manti. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Fudala, istaghfirillah." Demann pardon Allah, o Fudala. Fudala dir, "Astaghfirullah. Mo demann pardon Allah." Rasoul dir deziem kout, "O Fudala, dir astaghfirullah." Fudala dir, "Astaghfirullah." Trwaziem kout, Rasoul sallam pran so lame. Li met lor Fudala so chest, kot so leker ete. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, "O Fudala, dir astaghfirullah." Fudala dir, "Astaghfirullah." Kan Rasoul sallam tir so lame aster, Rasoul sallam so lame moubarak, li beni. Fudala dir koumsa, "Ya Rasoul-Allah, avan ou finn fer sa aksion la, ou finn met ou lame lor mo leker, lor mo lestoma, ou mem dimoun ki mo ti pli deteste ki ena dan mo lavi, dan tou later, dan tou liniver, dan tou bann, parmi tou bann dimoun, dimoun ki ti pli deteste, se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam." Li dir li koumsa, "Aster la, ou mem dimoun mo pli kontan." Aster la, savedir se enn mirak ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn a so profet. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li finn fer bera, li finn asize lor Safa. Nou re-recall back, re 20 an de sela. Donk, zordi nou pou ena inpe boukou sa bann kontras. 20 an, aster la, 20 an, aster la. 20 an de sela, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan premie fwa, nou rakont li dan sira mem isi mem, premie fwa kan li mont lor montagn Safa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou tou konn listwar la. Ti ena Abu Jahal, ti ena Abu Lahab, et cetera. Kan li finn dir zot koumsa, komansman, dir zot koumsa, ki si ena enn larme pe vini, apre mo pou dir zot koumsa, li pou vinn atak zot, eski zot pou krwar mwa? Bann la dir li koumsa, wi, zame to'nn koz manti, to onet, et cetera. Kan li finn dir zot koumsa, la ilaha illallah, zot koumans fer boufon avek li, zot dir li koumsa ki, samem to'nn apel nou la, zot ridikiliz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so mesaz. Mintnan, 20 an apre, savedir la, Rasoul ti dibout, zot tou ti pe ekout li, la, li asize. Savedir, tou seki anvi open, seki anvi vinn fer bera, vinn aksepte Lislam la, nou trouv dan Makka, bann abitan Makka mem, an zeneral, an mas, zot tou zot inn vini, savedir, zot finn vinn fer bera avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Premie, nou pou gagn bann misie, zot finn vini, zot finn fer bera avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, parmi ladan, ti ena enn dimoun ki ti apel Mujasha ibn Mas'ud, li finn amenn so frer ki ti apel Mujahid. Donk, Mujasha la, li parmi bann dimoun ki avan Fath, li finn fer hijra avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn res Madina. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn desann depi Madina pou vini pou fer konket Makka, li finn vinn ansam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. So frer, li ti enn moushrik dan Makka. Aster ki frer la pe amenn iman, li finn pran so frer, li finn fer dawa avek li, li finn get so frer ki pou fer, pou fer bera avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E li finn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li bon nou konprann zafer, avan konket Makka, li ti obligatwar lor bann sahaba, bann ki, va dir, amenn iman, pou ale, al fer hijra ver Madina, parski, va dir, la nou gagn enn Darul Islam. Kan pa ti ena Darul Islam, pa ti ena hijra. Donk sa enn. Deziem, seki nou dir li ti obligatwar lor zot. Deziem, kan bann la, ninport personn, va dir, zot pa finn rant dan Madina, kouma nou dir, enn sel kou, va dir, enn group enn sel kou, seki nou ti pe ale, bann la ti pe sov sove, enn dimoun, de dimoun, enn ti fami, koumsa. Donk, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn fini rant dan Madina, kan li ti pe resevwar zot, ki li ti pe fer? Pa bouze. Li ti pe donn zot bon nouvel. Enn, savedir zot finn fer hijra pou Allah. Deziem, zot pou gagn paradi. Mintnan, apre konket de Makka, nou ena hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, pena hijra apre konket. Savedir, depi Makka nou pe koze la. Parski kifer li finn vinn Darul Islam, li finn vinn sa. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer li konpran ki, nou ena sa hadith la, la hijrata ba'da al-fath. Pena okenn hijra apre konket Makka, savedir lalwa la, li abroze, seki li pa pou gagn sa rekonpans hijra la. Li pa pou gagn sa rekonpans hijra la. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer li konpran selman ki li pe fer bera avek mwa, me ena ankor boukou bann lezot bon aksion ki li kapav fer. Ena Lislam, nou ena iman e nou ena jihad. Jihad dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Donk la, nou pou gagn tou bann misie, bann sef Quraysh, Makka, et cetera. Zot tou, zot finn fer bera avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Apre sa, nou ena bann madam aster ki vinn fer bera. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zame finn tous lame enn madam, apar so bann madam ki mahram pou li, savedir kouma so bann madam, et cetera. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer bera avek bann madam. Donk, kan li finn fer bera avek zot, lor ki li finn fer bera avek zot? Allah Ta'ala desann soura Mumtahana, soura 60, ayat 13. Allah Ta'ala dir, "Ya ayyuhan nabiyyu, idha ja'akal mu'minat." O twa profet, si bann madam finn vinn ver twa, yubayi'naka, zot fer bera avek twa, zot pled alizans avek twa, ala alla yushrikna billahi shay'a, ki zot pa pou asosie nanye avek Allah subhanahu wa ta'ala, wala yasriqna, ki zot pa pou kokin, wala yaznin, ki zot pa pou komet ladilter, wala yaqtulna awladahunn, e zot pa pou touy zot bann zanfan. Savedir, kan li finn fini fer bera avek zot, sa ayat Koran, nou pou desann. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, li demann avek bann madam pou fer bera avek li, pou pled alizans avek li, savedir, li, kouma nou dir, li pa finn donn okenn madam trap zot lame, me li finn fer alizans avek zot, se zis par parol. Donk, premie, li dir ki la ilaha illallah, ki zot pa pou ador personn apar Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, parmi bann madam, ti ena boukou madam ki ti kouver zot figir. Parmi ladan ti ena Hind bint Utba. E la, li bon nou konprann zafer. Kan nou pe get seki nou apel sosiete jahiliya, bann la ti ignoran. Malgre kalite lignorans ki ti ena, zot ti ena osi bann bon kiksoz, bann karakter extraordiner. Donk, parmi bann karakter extraordiner ki bann madam ti ena, seki ti ena boukou madam ti pe kouver figir dan jahiliya nou pe koze. Parmi ladan nou pou gagn, par exanp, Hind, letan li finn vini, Nou tou kone Hind ki ti fer. Hind dan lager Uhud, li ti ouver Hamza, tata Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so lekor, li ti tir so leker, li ti tir so lefwa. E la mem dir ki li finn manz enn bout ladan, li ti koup so bann ledwa, et cetera. Nou ti rakonte ki atrosite ki li ti fer. Donk, li, ki li finn fer, Hind, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, fer bera avek mwa, ki pran alezians, pran langazman, ki zot pa pou ador non personn apar Allah subhanahu wa ta'ala. Hind, savedir bann madam aster zot inn vini la. Avan zot ti ena misie. Bann misie isi, Rasoul sallam inn dir zot parey. Donk, Hind li, li lev so lavwa, li koze, li ti enn madam inpe labous li. Li dir, to finn demann nou enn kiksoz ki to pa finn demann a bann misie. Me selman, anyway, nou pou donn twa seki to finn demande. Savedir, malgre selman, nou pou aksepte kalima la ilaha illallah. Donk, Rasoul sallam pa dir li nanye la. Rasoul sallam, kouma dir, ignor li la. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, pran langazman avek mwa, li pe koz avek tou bann madam touzour, zeneral, ki zot pa pou kokin. Hind reponn ankor. Li dir, mo abitie pran kas pou Abu Sufyan. Savedir, li pe koz pou so misie la. San ki li kone, eski li permisib sa? Savedir la, li pe aksepte enn nouvo relizion, kouma dir la. Li pe demande, eski dan nouvo relizion la, sa kiksoz la li permet, lamem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Abu Sufyan, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir sa, Rasoul dir koumsa, "A Hind hadhihi?" Li dir, pa Hind sa? Donk, savedir, se Hind. E anmemtan, Abu Sufyan, li, kouma dir, li, letan li finn tann Hind dir sa, li dir koumsa, mo pardonn twa pou tou seki to finn fer. Savedir pou li, vadir li pa anvi, vadir kalme, li kone Hind kouma li ete, so madam kalite labous ete. E dayer nou ti dir, kan Abu Sufyan ti pe dir koumsa ki nou bizin soumet Maka a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti li trap Abu Sufyan par so labarb. E li ti mem dir bann la koumsa bat li, et cetera. Savedir montre nou enn tipe so karakter osi. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, pran seki sifi pou twa, pou to manze, bwar, to bann nesesite ek to bann zanfan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li sa. E letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, eski to mem Hind? Donk, Hind, li dir, mo mem sa, li dir, oubliye tou seki finn arive dan lepase, Allah Taala pou pardonn twa. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, donk, li finn pardonn li definitivman, me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn reponn li. Apre, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe kontigne, li pe adres avek tou bann dimoun, li dir, napa komet, pran langazman avek mwa ki zot pa pou komet ladilter. Donk, Hind li reponn ankor, li dir, eski enn madam ki lib komet ladilter? Donk la, nou aprann enn zafer ladan. Seki, dan lepok jahiliya, savedir bann madam ki ti konsider zot ot pozision dan sosiete, zot ti konsider zot mem kom nob, onorab, respektab, et cetera. Savedir, an zeneral, sa pa pas dan sa madam la so latet mem pou ale komet ladilter. Savedir, parmi bann bon kiksoz ki zot ti ena dan lepok dan jahiliya avek zot, savedir, enn madam ki lib, ki nob, ki desan, savedir, li, zot pa ti pe komet ladilter, li pa ti enn zafer ki koni dan sosiete la koumsa. Sa bann dimoun, bann madam ti pa esklav, ena ti pe fer li, nou ti dir, bann la ti pe met bann pavion, tousala. Me li pa pou sa kalite klas madam dan sosiete la. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, napa touy zot zanfan. Pran langazman avek mwa ki zot pa pou touy zot zanfan. Hind dir koumsa, nou, nou finn nouri nou zanfan depi tipti ziska nou grandi zot. Me selman zot, kan li pe dir zot, li pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek so bann sahaba, dir, zot, zot finn touy bann zanfan la dan Badr. Savedir, li pe koz konsernan, on va dir, Abu Jahal, tou bann ki finn mor, nou ti dir ki dan lager Badr, parski dan sak lakaz, ena omwin enn dimoun ki finn mor. Donk, Omar radiallahu anhu, letan li finn dir sa, sitan Omar radiallahu anhu, li finn gagn riye, li tom par deryer. Par sa parol la. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, napa met okenn tas lor bann lezot dimoun. Pa invant koze. E Hind li dir, par Allah, se enn move kiksoz, se enn move karakter, ha, meyer ki enn dimoun li elwagn sa. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, obeir mwa dan tou bann kiksoz ki vertie mo pou donn zot, e obeir mwa dan tou bann kiksoz ki vertie. Obeir mwa dan tou bann kiksoz ki vertie. Apre, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir enn hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يدع في بيته صنما إلا كسره." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, selwi ki amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala e so profet, ki li pa kit okenn idol dan so lakaz, eksepte li kas li. Donk la, li bon nou konprann zafer, nou ena enn netwayaz la. Nou ena li an plizier faz. La, nou ena enn, Rasoul sallam limem li fer avek so lame. Sa premie faz, savedir dan Kaaba e alantour, kan li ti pe fer tawaf. Nou ti dir, li ti pran so baton, zis li montre idol la. Si li ti par devan, li tom par so figir. Si idol la, on va dir, ti par deryer, li ti pe tom par so ledo e li ti pe kraze. E ena idol mem ki Rasoul sallam dir koumsa, kase, kraze ankor bout bout. Par exanp, sa, Hubal. Sa, premie. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir kan li finn fer sa landime la, li finn donn tou bann ki finn pled alezans avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn zot lord pou kas tou bann idol ki ena dan zot lakaz. E nou ti dir ki ena mem ki ti pe fabrik idol avek tam aswar, li dir sa pou proteze, gramatin kouma li leve, premie zafer, li manz tam la. Oubien ena ki ti ena bann tipti idol an ros. Bann la ki zot ti pe fer, tou bann obze ki zot ti pe gagne dan Makka, zot ti pe fabrike sa, zot ti pe fer li vinn idol, apre la zot ti pe met sa kot zot. E osi, ti enn gran biznes dan linterval Hajj, se ki bann la, sa bann zafer ki zot ti pe fabrike idol la, zot ti pe vann sa avek bann dimoun. Savedir bann dimoun la ki pou dir, sa sorti Makka. Savedir mem konsep ena dimoun zordi zour, li pou pran later Madina, li pou amenn kot li. Donk, pena okenn hadith lor la ki dir ki later la ena valer, et cetera. Mintnan, li bon nou konpran enn zafer isi. Donk, sa deziem etap. Ek trwaziem etap, nou pou fer li lot semenn. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou anvway bann sahaba pou al eradik bann idol dan Kaaba, alantour de Kaaba. Kan nou pe dir alantour la, nou pe dir bann landrwa avwazinan la, alantour Kaaba, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti fini kraze. Ek osi, bann idol ki ena otour Larabi net. Savedir dan Larabi net, parski tou tribi pou vini pou pled alezans Lislam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk la, li bon nou aprann enn zafer. Se kan nou finn reisi detrir shirk dan leker dimoun. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn reisi tir shirk ki ena dan zot leker. A se moman la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn detrir bann idol la, sa enn. Deziem zafer, se kan mo finn fini tir shirk dan leker dimoun, savedir la, tou bann pese ki ena, li vinn fasil pou nou retire dan dimoun. Savedir kiksoz pli difisil ki ena pou tire dan dimoun, se shirk. Mintnan, sa, deziem, trwaziem aster. Shaitan, so lobzektif, se ki ete, se inplant shirk. Kan Shaitan finn reisi inplant shirk, ki li swa dan enn dimoun, ki li swa dan enn landrwa, ki li swa dan enn pei, kan li finn fini reisi inplant shirk, tou pese ki ena, enn regleman dan din, sa mazinn li bien. Tou pese ki ena, li vinn fasil. Sa mem pli difisil ki ena sa. Se shirk. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, ki li finn fer? Li finn donn bann la lord pou kas sa bann idol la. E kan Shaitan li reisi inplant shirk, tou laport fitna ouver. Kan Shaitan reisi inplant shirk, tou laport fitna ouver. Mintnan, bann Ansar aster. Bann Ansar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre bera ki li finn fer avek bann madam, li fer apel bann Ansar aster. Ofet, ki fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer bann Ansar, bann la pe dir, savedir, sirtou bann ki petet, zot finn fek aksepte Lislam, zot iman ankor feb, zot pa ankor bien konpran Lislam, zot dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa kantite li pe montre li ena pitie. Sa kantite li pe fer bon avek sa bann abitan Makka la, mo krwar fini aster li pou res, li finn gagn konpasion, li finn gagn pitie, so lamour pou zot, li mazine ankor kouma li ti ete avan. Aster, li pou res laba mem. Bann la finn panse ki aster Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou res laba. Allah subhanahu wa ta'ala desann wahi, desann Jibril alayhi salam pou inform Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki zot finn dir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan li fer rasanble zot, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, kan wahi finn fini desann, savedir kan li pe rasanble zot, letan bann la pe get so figir, bann la ti konn, bann sahaba, zot ti kone kan wahi desann, parski tou letan li ti pe paret, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so figir ti pe sanze. Donk la, ki arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li adres zot, li dir, "Ya ma'shar al-Ansar." Li dir, li pe dir seki zot finn dir. Sa parol ki zot finn dir la. Li dir, "Mo finn tande ki zot finn dir tel zafer, tel zafer, tel zafer." E enn zafer extraordiner. Souvan kan nou koz enn dimoun deryer so ledo, nou pa ti anvi li, dimoun la, li konn sa kiksoz, hein. Kan dimoun la pou vinn dir nou, nou dir, "Mo tann dir to finn dir sa, to finn dir sa." Non, non, pa sa ki mo ti pe rod dir, nou rod kase ranze. Non. Bann sahaba, zot ki zot finn fer, zot dir, "Ah wi, ya Rasoulillah, wi, efektivman, nou finn dir sa. Ya Rasoulillah, vremem, efektivman, nou finn dir sa." E zot, enn leson extraordiner, se ki zot veridik. Zot pa'nn koz manti. E la, ki zot finn fer? Zot finn ateste sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Be kouma zot apel mwa alor?" Savedir, Rasoul kan li pe dir, "Kouma zot apel mwa?" Rasoul dir koumsa, "Sertennman, mo enn Abdullah." Savedir, mo enn serviter Allah, mo enn esklav Allah, e osi mo enn profet. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, "Kone ki mo finn fer hijra ver zot." Savedir, nou tou konn, nou repran 20 an de sela. Savedir, kan ti ena negosiasion dan Mina, aswar, 72 dimoun ti ale, ti al zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot ti koumans dir, "Bann sak ki pe bouze aswar, trankil, personn pa kone." E pourtan, dan zot tribi, ti ena osi, on va dir, bann moushrik, kot pa dan Ansar avek Khazraj, zot tou pa ti ankor aksepte Lislam, zot vinn zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam a enn plas, kot Aqaba, an sekre. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Kone ki mo pe retourn avek zot, mo pou viv parmi zot, mo pou mor parmi zot." Savedir, mo pou mor parmi bann Ansar dan Madina. Efektivman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so parol li wahi, nou pou trouve la, kouma dir, nou pe ariv, kouma dir, lafin so lavi. Donk, bann Ansar, letan zot finn tann sa, zot emosione, zot plore. Zot plore, zot pa finn kapav tini zot larm. E la, bann Ansar dir koumsa, "Ya Rasoulillah, nou finn dir seki nou dir, seki nou oule zis, setadir nou pa ti pe oule atou, nou pe per tansion ki va dir ou pou res lamem. Setadir kan nou pou retourn Madina, nou pou retourn tousel." Setadir zot pe sagrin ki va dir zot pou kit Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. A se moman la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kone ki Allah subhanahu wa ta'ala kone ki zot veridik, savedir zot finn koz vre, e Allah ek so profet, li pardonn zot. Mintnan, lot insidan ki finn arive ankor dan Makka, se ki ti ena enn madam dan enn tribi ki apel Banu Makhzoum. Donk, sa madam la ti apel Fatima bintul Aswad bin Abdul Asad. Madam la inn kokin. Bann la finn gagn li finn kokin. Bann la finn gagn prev tou ki madam la li finn kokin. Mintnan, dapre sharia ki arive, si enn dimoun li kokin, ki bizin fer, se pou bizin koup so lame. Savedir ena bann kondision, biensir. Nou pou get enn de bann kondision taler. La ki'nn arive, dan lepok jahiliya, ki zot ti pe fer, si enn dimoun, li dan enn fami nob, li ena enn pozision dan sosiete, so bann, sipa so misie oubien so papa oubien so frer, parmi bann sef tribi, akoz ki va dir sa bann la, ki arive, zot pou epargne li. Donk, bann la, zot ankor, malgre ki zot finn aksepte Lislam, li bon nou konpran zafer, kan dimoun li rant dan Lislam, li pa vinn enn bon mizilman enn sel kout. Li pa konn tou lalwa Islam enn sel kout. Li bizin pas par enn prosesis ki nou apel aprann. Donk, ki'nn arive, bann la, zot pa ankor konn sa bann lalwa la, et cetera. Ki zot pe fer, zot pe rod enn kikenn pou ale, pou al fer shafaa avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa pou al fer enn intersesion pou pa koup sa madam la so lame. Finalman, kisannla ki zot finn al gete? Zot finn al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so garson adoptif, Zaid ibn al-Haritha. Finalman, letan zot koz avek Zaid, Zaid pa pe anvi al koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konsernan sa zafer, li kone ki se pa enn bon zafer. Me selman letan bann la resi konvink li, li finn aksepte, kouma dir, avek degou, mukrihan. Li al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn explik li. E li finn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, li esey fer enn intersesion pou ki pa koup sa madam la so latet, sorry, so lame. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn dir li sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ankoler. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, "Atashfa'u haddan min hududillah?" Eski to pe al fer enn intersesion konsernan apropo enn lalwa parmi bann lalwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete, parmi bann pinision ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete, parmi bann limit Allah subhanahu wa ta'ala? Thumma qama fakhtataba. Donk, ki li finn fer apre? Apre sa, li finn debout, li finn fer enn lot khoutba ankor dan Makka, li finn koz avek bann la, li dir, "Innama ahlaka alladhina min qablikum." Li dir, sertennman, bann ki ti avan zot finn et detri. Allah Ta'ala finn detrir zot. "Annahum idha kanu saraqa fihim ash-sharif tarakuhu." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, parski si enn dimoun ki nob parmi zot finn kokin, ki zot ti pou fer? Zot akit li, zot kit li. Zot deles, zot les li ale. "Wa idha saraqa fihim ad-da'if aqamu alayhi al-hadd." Me selman si arive enn dimoun ki mizer, ki pa konn personn, ki pena enn, li klas pa enn esklav oubien enn servant, li pena enn gran pozision sosial dan sosiete, ki zot ti pe fer? Zot ti pe aplik lalwa sever lor li. Wa aymullah. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer serman dan nom Allah subhanahu wa ta'ala, "Law anna Fatimata binta Muhammad saraqat laqata'at yadaha." Li dir, mo fer serman dan nom Allah Ta'ala, ki si Fatima, tifi de Muhammad, ti kokin, mwa, mo ti pou koup so lame. Mo pa ti pou get intersesion, mo pa ti pou get nanye. Savedir, la, nou trouv enn leson extraordiner. Nimero 1, se ki nou ena, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li montre seki nou apel enn lazistis ekitab dan bann dimoun. Tou dimoun parey. Pena, sipa mo frer, tel zafer, non. Pena tousala. Tou parey, to'nn fane, to bizin peye. To'nn fane, to bizin peye. Donk, enn dimoun, li merit pinision par rapor a so aksion. Savedir, si li fer enn aksion, enn ti aksion, enn ti move aksion, li pou merit enn ti pinision. Si li vinn fer enn move aksion, enn gran aksion ki move, seki nou apel kabair dhunub, parey, li pou bizin peye. Nou pa pou gete, savedir sa dimoun la, sipa li ris, li pov, so pozision dan sosiete, et cetera. Lislam, li pa get tousala, tou parey. Bon, e pinision Allah subhanahu, trwaziem pinision Allah subhanahu wa ta'ala, se lazistis. Savedir, li aplik pou tou dimoun parey. Pena enn tel, savedir, mem ziska li ti tifi profet, Allah subhanahu wa ta'ala pa ti pou permet Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou fer intersesion. Donk, fodre pa ki enn dimoun, so pasion, li travers avan Allah subhanahu wa ta'ala so lalwa, savedir li kot li modifie. E zordi zour nou trouv sa zordi boukou dan bann organizasion islamik. Nou trouv ki parfwa dimoun la ena hawa, ouswa li pa konn lalwa la mem, li enn jahil, li ignoran. Savedir ki arive, li pa konn aplik lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. E dernie zafer avan nou termine, se ki fer, koumadir nou dir, an ka enn dimoun li kokin, Lislam finn met boukou bann kondision. Lislam, boukou dimoun, me nek servi sa, vedir koumsa, non, be, din la enn din barbar, et cetera. Donk, premie zafer, se ki sa aksion la, li aplik zis dan enn leta islamik. Savedir kot gouverner, kan nou pe dir touletan lalwa koup lame, touye, et cetera, nou pe koz gouvernman ki aplik lalwa. Nou pa pe koz konsernan individi. Donk, premie, se nou pe koz dan enn leta islamik. Deziem, nou pe koz ki ena prev bien kler. E sa madam la, konsernan la, bann la finn gagn, dimoun finn trouv li, ena temwin. Fodre ki ena temwin, ena, ouswa, on va dire, dimoun la finn, li mem li dir, wi, li ti amenn prev devan li, be sa inn perdi, pa ti ena personn la aksepte, dir koumsa, sorry, mo'nn kokin, wi, mo'nn kokin. Donk, a se moman la, nou aplik lalwa lor li. Deziem. Trwaziem, sa kiksoz ki li pe kokin la, se li bizin ena enn minimum value. Enn valer minimum. Par exanp, enn dimoun kokin enn bwat zalimet, eski nou koup so lame? Non. Enn dimoun kokin enn ti zafer, kokin enn dipin, nou pa koup so lame. Donk, qala Rasul sallallahu alayhi wa sallam, "Taqta'u al-yad fi rubu' dinar fasa'idan." Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, zot koup lame pou enn kar dinar, oubien a monte. 1 dinar, enn kar dinar, savedir, li fer nou plis ki 1 gram lor. Li fer nou plis ki 1 gram lor, ouswa so ekivalan, se 3 dirham. Donk, sa kiksoz la, li bizin ena enn valer dan din. Kan nou pe dir enn valer dan din, par exanp, enn dimoun kokin enn instriman mizik, sa, li pena valer dan din, li deza haram, li kokin divin. Donk, pou sa bann zafer, nou pa koup so lame. Ek dernie, se ki sa dimoun ki so kiksoz li perdi la, fode li vinn reklame. Fer koumadir dimoun la, so kiksoz li perdi, li pa pe kas latet. Donk, nou pa koup so lame. Donk, ankor, ena ankor bann lezot lalwa. Donk, sa, se kelke an bref. Inshallah, semenn prosenn, nou pou kontign ankor, enn ti bout ankor. Nou ena enn trwaziem parti, ek so bann leson tou. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan.